Чайғы туста республиканың школаларында тыхтағ тоғыстары апарылчалар. Ӱгредіг туралары наачылалчалар, 1 сентябрьға тимненчелер. Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыс аалдағы школада ідӧк кирек тоғыстар иділчелер. Пістің ӱс объект мында: средняя школа, начальная школа и олған сады. Тоғынча пістің пу чыл читі кізі тоғынчалар мында, ипчілер. Прайзы уже чылдаң чылға олар тоғынча, уже нимені прай чапчаң табырах итчелер, ну, чапчаң ипчілер. Чоғархы Асхыс аалдағы олғаннар пастағы классха пасталығ школазар килчелер. Тӧрт класс тоозыбыссалар, ӧӧн туразар ӱгренерге чӧрчелер. Иң кічіг аал чуртағҷыларына тізең 8 чыл мының алнында олған сады пӱдіріл парған. Пу ӱгредіг учреждениелерін турыстығ кӧрімніг тудар ӱчӱн чыл сай тыхтағ тоғыстары апарылчалар. Тоғынҷылар палалар чайғы каникулларға сығыбыссалар, ӱс тураны иптеп сыхчалар. Сырлап, чуп, ох-тек тоғыстарны толдырчалар. Ирткен чылда пасталығ школа чардыхти наачылалған. Чылығ пирҷең тиріглер алыстырылған паза столовайда кирек тоғыстар апарылғаннар. 100 азыра чыл мының алнында пӱдірілген тура чылларға иргіленче. Аннаңар мында наа школа пӱдірердеңер сурығ хаҷанох турча. Чайғы туста ӱгренҷілер дее школада тоғынарға маңнанчалар. Олар ӱчікте ӧсчеткен ас-тамахты паза кӧзенектер алнында одырт салған чахайахтарны суғлирға кил парчалар. Оолах-хызыҷахтар пір ай азыра пу тоғыстарнаң айғазарлар. 5-тең пасти 10 классха теере пірер час хайынарлар. Чылдаң піс мында чахайахтар одыртчабыс паза, ниме, пірееде чир-тамаа кӧмес одыртчабыс. Палалаҷахтар пістің чылдаң чылға класс, каждый неделяға, ниме, класстар чӧрчелер, ниме, суғлирға. Анаң удалирға читсе, удалапчалар. И палаларға тоже мағат, олар уже пілчелер, хайди ниме идерге, анаң сағынчам, оларға ол туза иди. Мында кӧмес, ну, олар тоғынчалар 1 час пір кӱнде. Чоғархы Асхыс аалдағы школада пӱӱл 103 ӱгренҷі пілістер алған. Ол санда сигіс оолах-хызыҷах пастағы класста ӱгренген. 11 класста ӱс оол тоозыбысты. Наа ӱгредіг чылына пастағы классха тӧрт пала килер. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.